gwikira ime constituency ya Kitutu Chache North chingaki aborokiwa bagendete ko bakwirigania ase amatemu amanene umwaka uyu bono nigo abagwatani ao naboiga basamaria maya bagendete ko bagwesoke na kweneke buna banyara ko bagusira chisemi anene abana buna bagendete ko bakwirigania ase amatemu amanene asiri tukuliarira nigo musamaria muyanyara ko bagwesokia anene meye ward ya sensi na gwikirana gati chiskuru cyoboroso na koina na obokonyi ao gati yabo ebitamba byobochenu naboigo ebikoro togokia sabana ao bali babwate amaganyo ase chingaki gose chiri bagenderete amone chisemi cyabo musakyo yito mangana maya dipo na sanya na nyara ko bagwikirana ase nsemeyo na gutwarigana robot yoro ase nchire bime mono ensemo nokwagatira abantu bali batali kwenyara chinyomba ase binyoro ogosira abagotu na koene kyobochenu gugesa abantu bali balire nechinda omusamaria wakiri Joshua Makori Nyarenchi nigo bonagenderete gosira aborokiwa ao ase chiskuru cyoboroso elio koenekia ogokina ugwechisemi towakira team Joshua Nyarenchi mbiyamono sogotarire se skuru yeito mwatwerera abana baite bikoro to batagwate bikoto bagotara konya bagotachaise batakonyera abana baisike sanitary towels. Tunashukuru sana echinko garachira abana baitu babe absent kule school niho mwa promote abana baitu bagenda kumerekera imeye ward ya sensi ebunge ya Kitutu Chache North nigo bono ekirenge kenene kerego cia saborokigwa bali bare omubiro yego gatatu anene abo bagokora amatemu amanene yo mwako yoiga elio ko baruseryare ebitamero kero kende biranyare ko bairera barabugotakora buya asama somabo. This a bureau the exam grade 6, 7 and junior second and 8 mbabate exam so etwacha ko support to avoid ngukuru kabuzentize abana baba ile school ba concentrate mbatoka isiko kozekera abana batubati bitambo ebi abango okonyera bakobera isiko mbabu ati babera for a long time ono rero turega tubabaire we are hoping nga mbage kumise classes bari chisongochi bala sama full time nenda matemu abanzi bali gwita boigo nigo banyara kwereranga kubwatekana no gokunga kubugima asochinka nigo kogenderete gosegeta obutaka asebinyoro asebono babigitogosemeria gucia serikali kwegerera amagima ankyo okonyire preschool chichat ne kuruto okonyire 6, 7 and 8 sanitary towels echichimiseti abana bayibure biya 90 koibure biya ekogera abana mbali guchikumisa sukuru bekeiga mwaro kiriase preschool webikuruto abana nabange skuru yaitu gaiga batachitense ige nale go sororanga muba morole bali batigara muchi mubakonya usire ngukuru karibu as parents cause uchumi ya Kenya gerebo bible bange bali access konyora bagule bitambo ibi nenda another thing na commenta ebitambo ibi very essential so abana shinyaruka we are appealing to the government the government the parliament bayi harakishe so that ike gosoka konya abana betu shinyaruka ebitambo ibi biche isiko biri affordable bakubinyora anywhere abalimu abanene koruase skuru ya Engotogoti DOK amane skuru yoboroso ya Nyagesenda SDM nigo bararekana ko banomogoko asebeneliambu ya monogochia asumu Samaria kuinyora aborokiwa babo ase skuru ekara bagenderete gwetera emechando ao kuruase chinka kubagerambu ya mono so ya konya iga mwata konya Sunday towels abana ba PP1 makofanyira bikoro ababule chichat so eto wakambu ya mono Astis Foundation bache kokonya ndi kujimambia ndi kuna abana ba class 8 na class 6 baje kora matem mwabakonyire elinde banyare gotoke school amatukonse enche muno mwalimu munene agokire munantana ko kalinde asengeje mwana mwatokoleire mbuya muno naende tebali tangana ndio mweli naende moche Yinko ripoteria egeta seni kia Ndizi TV kuruase ward ya sensi ebunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii elitalia Nendipon asanya